Okay, פיין. יא. Okay, זייער גוט. איך האב א PowerPoint, איך דארף דאס געפינען און share screen. ס'איין מאמענט. איך פינד די share screen function, פונקציע, און דא איז די PowerPoint. Okay, so מיר גייען צו די אנפאנג פון די PowerPoint בעזרת השם. Okay, איך ווייס נישט וואס איז די, איך רוף אן דעם דעם רעדאקציע, דעם רעד, דער פומפדיקל, פון אינגלעך צו מיידלעך, אידיש אין שולן פון לובאוויטש חבד אין לאנדאן, און דאס איז די בנין, דאס איז די נייע בנין אזוי גערופן, פון די 1970, די נייע בנין, באמת איז געווען פאר דעם, ס'איז געווען אזא צוויי אלטע בנינים, און נאכדעם האט מען געקויפט נאך א בנין, און מ'האט געטראכט אז מ'וועט מאכן איינע פון די בנינים וועט זיין פאר די מיידלעך און די אנדערע פאר די יונגלעך, מ'האט געטראכט דעם בנין וואס איר קענט זען יעצט דאס וועט זיין פאר די אינגלעך, און פאר די מיידלעך, און די אנדערע בנין וועט מען מאכן א שיינע נייע בנין דאס וועט זיין פאר די יונגלעך, אזוי האט מען געטראכט, דאס איז ארום 1964, 66, אבער ווען מען האט דאס באוויזן די גאנצע פלאן צום רעבן, די רבי האט געזאגט ניין, די נייע בנין דארף זיין פאר די פאר די פאר די מיידלעך. Easy, אלס גייט געשווינד, יא? סאניא? יא, okay, זייער גוט. ווייל איך האב נישט אויסגעוועלט Japanese. איך דארף אויסוועלן Japanese? No, no, it's fine, Tali. Fine, okay. Don't pay any attention. Okay, זייער גוט, אלס איז פיין. Okay, so מיר האבן די צוויי schools, די school פאר די אינגלעך און די school פאר די מיידלעך. יעצט איז די שאלה, וועלכע קהילה, וועלכע סארט קהילה איז דא פון לובאוויטש אין לאנדאן? די לובאוויטשער קהילה אין לאנדאן איז איצטער א געמיש פון אלטע לובאוויטשער משפחות פון רוסלאנד, אידן פון די ענגלישע ארטאדאקסישע קהילה וואס זענען געווארן לובאוויטשערס, און בעלי תשובה. דאס איז די לובאוויטשער קהילה. די שלוחים פון דער לובאוויטשער רבי האבן געזעהן איר פליכט אויפצושטעלן שולן פאר אינגלעך און מיידלעך, געוויס באזונדער נאך די יונגסטע יארן אין קינדערגארטן. צווישן די קינדער אין די שולע זענען איצטער קינדער פון די לובאוויטשער קהילה און אויך פון אנדערע משפחות, און אויך איטליכע ספרדישע קינדער. דאס איז איצטער. אבער ווען מען טראכט צו די אנפאנג פון די לובאוויטשער שולען אין לאנדאן ארום 1960, די לובאוויטשער חדר און שפעטער די לובאוויטשער שולען, זיי האבן געהאט בעיקר די קינדער פון ענגלישע משפחות, זענען נישט געווען אסאך רוסישע, און בעיקר ס'איז געווען קינדער פון ענגלישע משפחות וואס האבן נישט גערעדט אידיש אינדערהיים. אין א חסידישע חדר בכלל, אדער א חסידישע שול, די עיקר לימוד פאר די אינגלעך, די קליינע אינגלעך, נאך אלף בית, וואס לערנט מען? איז חומש. יא געוויס מ'לערנט סידור, אבער בעיקר צו זאגן די ווערטער קלאר און פונקטליך. שפעטער לערנט מען משנה, וואס איז א טיף לאגישע פארשטאנד. נאך שפעטער לערנט מען גמרא, וואס איז אסאך שווערער, און צו דעם דארף מען האבן א פעסטע מלמד וואס ווייסט ווי צו מאכן אז די קינדער זאלן האבן וואס מען רופט אן גמרא קעפ. אבער בכלל דער עיקר לימוד פאר אינגעלעך. איז חומש. דאס דארפן זיי לערנען, פארשטייען. איצט קומט די פראגע, ווי לערנט מען חומש? מען טייטשט. אויף וועלכע שפראך? דאס הייסט מען זאגט די ווערטער אויף לשון קודש פון די תורה, ויאמר ה', און נאכדעם זאגט מען די טייטש. אבער אויף וועלכע שפראך זאל מען טייטשן? ויאמר ה', און השם האט געזאגט, דאס איז אידיש טייטש. ויאמר ה', און השם said, דאס איז ענגליש טייטש. אבער וועלכע טייטש זאל מען נוצן אין די שולע? דאס איז דער מיליאן דאלער שאלה. אזוי ווי איך פארשטיי, אין די לובאוויטשער שול פאר אינגלעך האט מען אנגעפאנגען טייטשן אויף ענגליש. ויאמר השם און השם said, אזוי האט מען געטייטשט. דאס איז געווען ביים אנפאנג. די קינדער יעמאלט זענען געווען אדער קינדער פון ענגלישע אידן, יא, דאס איז עס, קינדער פון ענגלישע אידן, עטליכע פון פרומע אידן, אבער ענגלישע וואס רעדן ענגליש, יעקישע אידן וואס רעדן ענגליש אין שטוב. אבער נאכדעם זענען געקומען קינדער פון משפחות וועלכע רעדן אידיש אינדערהיים, מסתמא קינדער פון רוסישע לובאוויטשער חסידים, און אויכעט זייער אינטערעסאנט, און דאס מאכט א, דאס אנטוויקלט די גאנצע זאך, עלטערן וואס רעדן נישט אידיש, וואס ווילן אז די קינדער זאלן יא רעדן אידיש. דאס איז זייער קאמפליצירטע זאך. די עלטערן אליין רעדן ענגליש אין שטוב און אפילו ווייסן נישט צו רעדן אידיש, אבער זיי שיקן זייערע קינדער צו די לובאוויטשער שול און זיי ווילן די אינגלעך און זיי ווילן אז די קינדער זאלן ארויסקומען און וויסן אידיש. דערפאר ס'איז געווארן א לחץ אז מ'זאל לערנען חומש מיט אידיש טייטש. כאטש אז די קינדער, מייסטענס פון די קינדער פארשטייען נישט אידיש. דער דירעקטאר פון חינוך אין די לובאוויטשער מוסדות אין לאנדאן איז געווען ר' אהרן דוב סאפרין עליו השלום. פארנדיג צום רעבן אין ניו יארק אין 1965 האט ער געפרעגט אין יחידות וואס מען זאל טון. דער רבי האט געענטפערט אז ס'איז בעסער אז די קינדער זאלן לערנען תורה אין א שפראך וואס זיי פארשטייען, אבער מען זאל איינפירן אז אין דער playground און אין די פרייע צייטן אין דער טאג זאל מען רעדן אידיש, און אויך אז מען זאל דערציילן מעשות אויף אידיש. אזוי האט דער רבי געזאגט. לויט דעם מלמד ר' משה ליווי, מיר וועלן אים זעהן שפעטער, דער פראבלעם איז געווען אז דער רוב פון די מלמדים אליין האבן נישט גערעדט אידיש אינדערהיים. די מלמדים זענען לובאוויטשע יונגעלייט געווארן פון ארטאדאקסע משפחות, יודעי תורה, יודעי ספר, אבער זיי רעדן נישט אידיש אינדערהיים. מען האט און דאס איז געווען א חלק פון די פראבלעם, ווען מען טייטשט אידיש האט מען דאס געשריבען, ס'איז פאראן די ווערטער אויף לשון קודש און מען קען אויסטראכטען וואס איז די טייטש און געבען אין א חומש sheet, מיר וועלן זעהן שפעטער, אבער ווען מען זאגט א מעשה, צו זאגען א מעשה, אויב מען ליינט א מעשה איז גוט, אבער איבערזאגען א מעשה וואס מען דארף גיבן ביאורים און באשרייבען, דאס דארף האבען א טיפע ידיעה פון אידיש. א וויכטיגע גורם אין די גאנצע ענין פון אידיש אין לאנדאן איז געווען דער גרויסער חסיד און משפיע ר' מענדל פוטערפאס. דא זעט מען אים אין א פארברענגען, ער זיצט מיט. ייִדן מיט חסידים, אַ קינד הערט צו, ער זאָגט אַ מעשׂה, זייער אַ כאַריזמאַטישער מענטש. זייער בארימטער מענטש, ער איז געקומען צו וואוינען אין לאנדאן ארום 1964, אפשר פריער אביסל, ער איז געווען אין לאגער אין רוסלאנד בערך 9 יאר, די גאנצע צייט האט ער זיך מוסר נפש געווען צו היטן כשרות און אנדערע מצוות פון תורה וואס ער האט געקענט טון. ווען Mister ווילסאן איז געקומען אויף אן אפיציעלע באזוך אין רוסלאנד אין 1962, האט מען געבעטן ביי אים ער זאל מאכן א ספעציעל בקשה ביי די ממשלה אז מען זאל ארויסלאזן ר' מענדל ארויס פון רוסלאנד, ער איז נישט געווען אין לאגער יעמאלט, ער איז שוין ארויס פון לאגער, אבער אז ער זאל ארויסגיין פון רוסלאנד צו זיין מיט זיין ווייב און קינדער אין לאנדאן. אזוי האט מר ווילסאן געטאן, ברוך השם דאס איז געווען בהצלחה. ר' מענדל'ס קומען צו לאנדאן האט געמאכט א גרויסע שינוי צו דעם מצב פון לערנען אידיש אין דער לובאוויטשער שול. ווען ר' מענדל האט געהערט אז מ'לערנט אויף ענגליש, האט ער געגעבן אן עצה, מאכט צוויי שטראמען, אין איין שטראם וועט מען טייטשן חומש אויף ענגליש, און אין די צווייטע שטראם וועט מען לערנען אויף אידיש. פאר ר' מענדל, אידיש און אידישקייט גייען צוזאמען. געוויס, צו מאכן א צווייטע שטראם וועט קאסטן געלט, און ביים אנפאנג האט די הנהלה פון בית לובאוויטש נישט געוואלט, קאסט צופיל, מיר האבן נישט די געלט. אבער ר' מענדל האט שטארק געבעטן און געצוואונגען, און דער כח פון זיין כאריזמע איז געווען אזוי גרויס אז סוף סוף מ'איז מסכים געווען. דער שטראם וואו מען האט געלערנט אויף אידיש, חומש אויף אידיש, האט געהייסן אהלי תורה. מען האט געמאכט ספעציעלע צדקה פושקעס אויף שאפן געלט צו שטיצן אהלי תורה, און ר' מולי ליבעראוו, דער איידעם פון ר' מענדל, האט אויכעט אונטערגענומען צו שאפן געלט פאר אהלי תורה, און דאס מיינט שאפן געלט אויף לערנען אידיש, אז די קינדער זאלן לערנען חומש מיט די טייטש אויף אידיש. דא זעהט מען ר' מולי, ר' שמואל ליבעראוו, און ער איז מיט זיין שווער ר' מענדל, ווארטנדיג אויף יחידות ביים רעבן. דאס איז א בילד אין 770 אין קראון הייטס, די מזוזה וואס מען זעהט, דאס איז די מזוזה אויף די טיר פון די רבי'ס יחידות צימער. און זיי זעצן דארטן, זיי זאגן תהלים עפעס, אדער לערנען א מאמר אפשר, אפשר מולי לערנט א מאמר חסידות און ר' מענדל זאגט תהלים, זעהט אויס. זייער פיינע איד. איצט איז כדאי אז מען זאל רעדן אביסל פון די לובאוויטשער קהילה אין יענע צייט אין לאנדאן, דאס הייסט די זיבציגערס און די אכציגס, צו פארשטייען דער הינטערגרונט פון וואס טרעפט זיך פאר אין די שולן. די ענין פון צוויי שטראמען קען מען זאגן אז דאס זעהט זיך אין פארשידענע אופנים. קודם כל, אין בית לובאוויטש אליין זענען געווען צוויי בתי כנסת, אין די אייבערשטע דער רב איז געווען ר' נחמן סודאק OBE, דער הויפט שליח פון רעבן צו ענגלאנד. דער דרשה וואס ער האט געגעבן יעדע שבת איז געווען אין אידיש. די שיחות פון רעבן וואס ער האט איבערגעגעבן זענען געווען אין אידיש. די שיחות אליין זענען געשריבען אויף אידיש און געדרוקט אויף אידיש. אָבער ווען ער האָט דאָס איבערגעגעבן און געטײַטשט צו ייִדן, דאָס איז אויך געווען אין ייִדיש. און זײַנע ביאורים זענען געווען אויף ייִדיש. דאָס איז די אויבערשטע שול. דער אונטערשטע שול, דער מנהיג פֿון דער אונטערשטער שול איז געווען דער זעלבער אהרן דוב ספרן. דער דרשה זײַנע איז געווען אויף ענגליש. די שיעורים וואָס ער האָט געגעבן זענען אויך געווען אויף ענגליש. אַפֿילו ווען ער האָט גענומען אַ ספֿר וואָס איז געשריבן אויף ייִדיש, למשל לקוטי שיחות, אַ שיחה פֿון רבין, האָט ער דאָס געטײַטשט אויף ענגליש און מסביר געווען אויף ענגליש. קומט צוריק צו די אייבערשטע שול. אין די אייבערשטע שול זענען אויך געווען צוויי שטראמען. ס'איז פאראן די אייבערשטע שול, די אונטערשטע שול, און אין די אייבערשטע שול איז אויך געווען צוויי שטראמען. צווישן מנחה און מעריב, סיי פרייטאג ביינאכט און אויך שבת נאכמיטאג פאר צווישן מנחה און מעריב, זענען אימער געווען צוויי שיעורים וואס האבן געלערנט די שיחות פון רבין. די שיחות זענען געווען געדרוקט אויף אידיש, אבער אין איין שיעור די רייד איז געווען אין אידיש, די טייטש, די הסבר איז אלס געווען אויף אידיש, אין די צווייטע שיעור אלס איז געווען אויף ענגליש. שבת אינדערפרי פאר דאווענען האט מען געלערנט חסידות, מאמרי חסידות, טיפע עניינים. אויך יעמאלט זענען געווען צוויי שיעורים, איינס אין אידיש און איינס אויף ענגליש. אינטערעסאנט אז ר' נחמן סטודאק ער האט געגעבן די שיעור אויף ענגליש אין די מאמרים אין די חסידות אינדערפרי. יארן שפעטער איז געווארן נאך א שטראם, נישט נאר ענגליש אידיש און ענגליש און אידיש, און דער דריטער שטראם איז געווען עברית. So יעצט איז פאראן עברית אויך. שפעטער די צוויי שולן זענען געמעלדעט און געווארן איין שול אויף א צייט, און מען האט געמאכט ווייל עי די ספרן האט איבערגעצויגן אין אילפארד און ער האט נישט געוואוינט אין סטעמפארד היל, און דערפאר האט מען געמאכט פון די ביידע מניינים איין מנין, איין גרויסע מנין, און אין דעם מנין האט געמאכט עטליכע פשרות, און איינע פון די הויפט פשרות, אפשר ליידער, איז אז די דרשה זאל זיין אויף ענגליש, און דערפאר ווען די דרשה איז געווען אויף אידיש, די קינדער האבן געהערט א ענגלישע דרשה, ווען זיי הערן צו, אסאך קינדער גייען ארויס ווען דער רב זאגט א דרשה, די קינדער גייען ארויס צו שפילן, אבער ס'איז א chance אז א אינגל אדער אפילו א מיידל זאל הערן א דרשה אויף אידיש, אבער צוזאמענגעבראכט די צוויי מניינים און די דרשה איז אויף ענגליש און אזוי בלייבט. א וויכטיגע ענין אין די קהילה ספעציעל שבת איז געווען די פארברענגענס נאך דאווענען, מען זיצט צוזאמען מיט א כף משקה, אזוי מען האט געזעהן מיט ר' מענדל, ר' נחמן סודאק האט גערעדט אויף ענגליש און אויך אויף אידיש, ווען ער האט געליינט פאר דעם עולם די לעצטע שיחה פון רעבן, דאס איז געווען אין אידיש, און ווען ר' מענדל האט גערעדט ביי א פארברענגען, וואס דאס איז געווען זייער אן exciting ענין אז ר' מענדל זאל רעדן און זאגן א מעשה, און ר' מענדל האט אימער געוויינט ווען ער האט גערעדט, דאס איז געווען אין אידיש. So דאס איז איין אספעקט פון די הינטערגרונט פאר א קינד וואס וואקסט אין די לובאוויטשער קהילה אין די 70s און 80. יעצט איז נאך אן ענין. דאס איז א בילד פון א צימער אין 770 Eastern Parkway. אין 770, דאס איז די רבי'ס הויף. וואס זענען די אלע טעלעפאנען? ווען מען האט אנגעפאנגען אין 1970, אז ווען דער רבי רעדט וואכן צייט, נישט שבת אדער יום טוב, אבער וואכנדיג, ווען דער רבי רעדט פון דעם מיקראפאן אין 770, וואס סיי ווי איז געווען מיקראפאנען פאר ווען ס'איז נישט שבת אדער יום טוב, וואכנדיג צייט, אז מען זאל הערן בעסער די רבי. פון די מיקראפאן זאל גייען אין א טעלעפאן, און די אנדערע זייט פון די טעלעפאן קען זיין, קען גיין צו ארץ ישראל, קען גיין צו אנדערע שטעט אין אמעריקא, צו דרום אמעריקא, צו ענגלאנד, צו Europe, צו פראנקרייך, און אזוי איז געווען. א ענליכע צימער איז געווען אין לאנדאן. אין לאנדאן די ליניע איז געקומען פון ניו יארק, און פון דארטן מער דאס פארשפרייט אין פארשידענע ערטער אין ענגלאנד. דאס רופט מען אויף העברעיש א שידור, און אויף ענגליש א hookup. So ביידע ווערטער א hookup. אלעזר קלמן טיפנברון איז געווען א איד וואס וואוינט אין לאנדאן, האט געוואוינט אין לאנדאן, עליו השלום, א מאלער, א קונסטלער, זייער אינטערעסאנטער מענטש. דאס איז עטליכע פון זיין מאלעריי. ער האט געמאלט אסאך רבנישע אידן פון אלע קרייזן, פון לובאוויטש, פון סאטמאר, מתנגדים, ספרדים, און מען זאגט אז אין יעדע שטוב אין סטעמפארד היל איז פאראן א בילד פון אלעזר קלמן טיפנברון, ווייל מאכט נישט אויס וועלכע קרייז. ער האט געהאט די idea אז, איך גלויב אין אנפאנג, אז זאל זיין די ענין פון א hookup, איך גלויב עס שטאמט פון אים אליין, און ער האט געמאכט אז זאל זיין א telephone line פון ניו יארק ביז לאנדאן, און בן ציון האקנער עליו השלום, בן ציון, ער האט מיט זיין ברודער צו לאנגע יאר יונתן האקנער, זיי האבן אויפגעשטעלט די גאנצע זאך אין לאנדאן, אז מען האט געקענט הערן דעם רעבן. די רעבעס פארברענגענס פאנגען אן 9:30 אין אוונט, און דערפאר דאס איז 2:30 אינדערפרי אין לאנדאן. און דאס איז געווען זייער זייער א ספעציעלע זאך פאר די קינדער, אז מען שטייט אויף 2 אזייגער, מען קומט, מען גייט צו א פארברענגען צו הערן די רבי. נישט געקענט זעהן אין יענע צייט, אין די 70s און 80, אבער שפעטער יא, אבער דאס איז געווען זייער זייער טייער צו זעהן, אבער הערן האט מען געקענט הערן. און ווי אזוי האט מען באצאלט א line פון ניו יארק ביז לאנדאן ביי טעלעפאן? איז א זייער טייערע זאך. איז געווען א פיינע איד וואס האט געארבעט אויף די stock exchange, און ער האט געהאט אן אפענע ליניע פון לאנדאן ביז ניו יארק, האט ער איבערגעגעבן דעם ליניע צו לובאוויטש אז אינמיטן נאכט זאלן זיי קענען נוצן דעם ליניע פון לאנדאן ביז ניו יארק צו הערן די רבי. דא איז א טאבעלע פון ערטער אין פראנקרייך, איך האב געפונען א זאך פון פראנקרייך וואו דער שידור קומט אן, פארשידענע ערטער אין פראנקרייך, אבער ס'איז די זעלבע זאך אין ענגלאנד אויכעט, פארשידענע ערטער. און אזוי האט מען, די קינדער זענען געקומען, מייסטענס די קינדער האבן נישט פארשטאנען וואס דער רבי רעדט, דער רבי רעדט אימער אויף אידיש, האבן די קינדער זיך געזעסן און פרובירט שרייבן, איך האב געהערט די רבי זאגט שבת, איך שרייב שבת, שבת אינדערפרי, וואס מען האט געהערט פון די רבי, מען האט געשריבן. אן אנדערע זאך. וואס קומט ארויס פון די רייד פון די רבי איז א ספר אדער א סעריע פון ספרים, דער רבי רעדט צו קינדער. און דאס איז, דא איז א רייד וועגן חנוכה אין די ספר, אין די ביכל, דער רבי רעדט צו קינדער, דאס איז אויסגעוועלט פון די רייד פון די רבי, מען האט דאס געדרוקט אז א קינד זאל דאס לערנען. ס'איז געווען אויך אן אלטע זאך, דאס איז שמועסן מיט קינדער און יוגנט. און דאס האט אנגעפאנגען אין די 1940ערס אין ניו יארק. און עס האט געגאנגען עפעס 50 יאר. דאס איז פון 81, און מען זעט אז עס האט אן ארטיקל אויף וואונדער פון דער נאטור, אז וועגן פייגל און ווי אזוי די פייגל קומען ארויס פון די nest, פארשידענע זאכן. מען זאגט, ס'איז א שמועה, איך ווייס נישט צי ס'איז אמת, אז די רעבעצין האט געשריבן די וואונדער פון די נאטור. אזוי זאגט מען, אבער איך ווייס נישט צי ס'איז אמת צי נישט. אן אנדערע זאך וואס א סך קינדער האבן געלייענט, איז די ספרי, די ביכלעך מחניים. מחניים האט געמאכט שיינע ביכלעך אויף צוויי שפראכן. יעדע מעשה האט מען געקענט, אדער דריי שפראכן אפילו, האט מען געקענט קויפן אויף יידיש, אויף לשון קודש אדער אויף ענגליש. און די זעלבע מעשיות מיט די זעלבע בילדער, אבער די שפראך איז געווען אדער יידיש, לשון קודש אדער ענגליש. און איינער פון מיין זון, ער זאגט מיר אז ער האט א סך געלערנט פון די מחניים ביכער, און ער האט געזאגט די גרויסע אונטערשיד צווישן די מחניים ביכער און שמועסן, וואס מיר האט יעצט געזען, איז אז אין שמועסן ס'איז נישט מיט נקודות, אבער די מחניים בוך איז יא מיט נקודות, און דאס איז געמאכט עס א סך גרינגער, און דערפאר האט ער דאס האט זייער ליב צו לערנען. יעצט קומען צוריק צו די שול. ר' משה ליווי זאל געזונט זיין, ער איז געווארן א מלמד אין די ליובאוויטשער שול אין לאנדאן פון 1968. דא איז א בילד ביי אים ביים רבי'ן שפעטער. ר' משה האט געמאכט, געדענקט אז ס'איז פאראן אוהלי תורה, די אוהלי תורה שטראם, וואו מען לערנט חומש אויף יידיש טייטש. דאס איז ער האט געמאכט, משה האט געמאכט טויזנטער בלעטלעך פון יידיש טייטש. בכדי צו מאכן דעם סעמינאר, האב איך געבעטן ביי אים ער זאל פינען פאר מיר עטליכע פון די בלעטלעך און איך האב זיי אריינגעשטעלט דא. דאס איז א חומש sheet מיט קליינע אדער ווערטער אדער עטליכע ווערטער צוזאמען, און אין איין טור זענען זיי, אין איין column זענען זיי לשון קודש, און אין די צווייטע זיי זענען ענגליש, יידיש, לשון קודש און יידיש. דא איז נאך א דוגמא פון דאס. קען מען דאס זען? כי תזריע, אז זי וועט שוואנגערן, וילדה און זי וועט געבערן. Tali, I'm very sorry. Can I ask you to make it larger? Like to make the page of the presentation larger so that we could read it. Okay. Oh, sorry, it's from the beginning. Sorry. But thank you very much. Then we can read it. Okay, איך האב געדארפט זאגן פון די איצטיגע. יא, דאס איז גרויס, גענוג גרויס? יא, א שיינעם דאנק. יא. דאס איז דאך בעסער. יא, אנטשולדיגט. So דאס איז די חומש טייטש sheets, מיר רופן זיי, וואס משה האט געשריבן. אמאל פלעגט ער. אַרײַנשטעלן בילדער, קליינע בילדער. דאָס איז ווי אַזוי האָט ער דאָס געמאַכט? דאָס איז געווען פֿאַר די צײַט פֿון קאָפּיע. אָדער קאָפּיעס זענען געווען זייער, זייער טײַער. דאָס איז געווען געסטעטנער. ער האָט דאָס געמאַכט אויף אַ וואַקסענע sheet און געמאַכט קאָפּיע אַזוי. ס'איז געווען אַ גאַנצע סיסטעם. און דאָס איז אַ צווייטע אור לתורה. יעצט, ער אַליין האָט געזאָגט, ס'איז אַ גרויסער פּראָבלעם. די קינדער ווייסן נישט קיין ייִדיש. מע טײַטשט לשון קודש פֿון דער חומש אויף ייִדיש, אָבער די קינדער ווייסן נישט ייִדיש. זיי הערן נישט ייִדיש אין דער היים. וואָס זאָל מען טאָן? זיי קענען אַפֿילו נישט לייענען ייִדיש. דערפֿאַר זעט מען, דאָ איז אַ חומש sheet, אָבער דאָס איז מיט לשון קודש, ויאמר, ייִדיש, און ער האָט געזאָגט, און נאָכדעם די טראַנסליטעראַציע, און ער האָט געזאָגט, און נאָכדעם די ענגליש, און and he said. און ער האָט געמאַכט, איך האָב געבעטן בײַ אים, ער זאָל פֿינען, אָבער ער האָט נישט געפֿונען, אַ סך פֿון די חומש sheets אין דרײַ שפּראַך האָט ער געמאַכט אין דרײַ פֿאַרשיידענע קאָליר. און ס'איז געווען אַ זייער וווּנדערבאַרע זאַך, אַז אין איין קאָליר איז געווען די לשון קודש, און אַ צווייטע קאָליר איז געווען די ייִדיש, און די דריטע קאָליר איז געווען ענגליש. אָבער דאָס איז נאָך אַ דאגה, וואָס עס האָט די טראַנסליטעראַציע אויכעט, און דאָ איז געטײַפּט מיט אַ קאָמפּיוטער מסתּמא. דאָ זעט מען, ויברא, ויברא, און ער האָט באַשאַפֿן, אלוקים גאָט, את התנינים, די גרויסע פֿיש מיט די קליינע בילדער פֿון פֿיש, זעט איר? די קליינע בילדער. הגדולים, די גרויסע, ואת כל נפש, און יעדע זעל. און דאָס איז די זעלבע זאַך, לשון קודש, ייִדיש, די טראַנסליטעראַציע, ווי אַזוי צו זאָגן די ייִדיש, און די ענגליש. דאָס איז משה לוי. אוי, איך האָב געטראַכט, עס פֿאַראַן. Okay, so, עס האָט געדאַרפֿט זײַן אַן אַנדערע בילד פֿון ריטשי וויטקעס. ריטשי וויטקעס, ער איז געגאַנגען אַ טריט ווײַטער אין די ליובאַוויטשער school. ווײַל ער האָט אָנגעפֿאַנגען אַ זאַך, אַז אין זײַן כּיתּה רעדט מען נאָר ייִדיש. אַ קינד וויל גיין צו די bathroom, דאַרף ער פֿרעגן אויף ייִדיש. אַ קינד דאַרף, אַ בחור, אַ ייִנגל דאַרף גיין אַהיים פֿרי און דאַרף ער דאָס זאָגן אויף ייִדיש. דער מלמד פֿאַרשטייט נישט קיין ענגליש. און דאָס איז ריטשי וויטקעס. אַנטשולדיקט, אַז איך האָב נישט קיין בילד פֿון אים, איך האָב געוואָלט, אָבער עס איז נישט געגאַנגען. So, ריטשי האָט אײַנגעפֿירט, אַז עס זאָל זײַן אַ כּיתּה, וואָס מען רעדט נאָר ייִדיש. און אין אַ junior school, אין אַ school פֿאַר קליינע ייִנגלעך, ס'איז איין teacher די גאַנצע צײַט. אָדער האַלבע צײַט. און ער האָט גערעדט די גאַנצע צײַט ייִדיש מיט די קינדער. און יעדער קינד, וואָס איז דורכגעגאַנגען זײַן כּיתּה, איך גלייב, ס'איז געווען עפּעס ווי כּיתּה ה', נישט די העכסטע כּיתּה אין די junior school, אָבער נאָענט צו דאָס. יעדער קינד, וואָס איז דורכגעגאַנגען, האָט געהאַט עפּעס אַ ידיעה אין ייִדיש. און דאָס בלײַבט בײַ זיי. און נאָכדעם עטלעכע זאַכן זענען פּאַסירט. דער רבי איז אַוועק 94 און פֿאַרשיידענע דיסקוסירן וועגן די גאַנצע ענין פֿון ייִדיש אין די school. נאָך אַמאָל מע גערעדט, דער רבי האָט געשיקט דעם בריוו און די אַנדערע בריוו, די ענין, אַז מע זאָל, די ידיעה אין תּורה איז נישט גענוג, האָט מען געטענהט. און דער רב פון אונדזער קהילה, איטשי ראסקין, דיין איטשי ראסקין, ער האט געהאלטן, אז די בעסטע זאך איז, אז די ייִנגלעך זאלן לערנען אויף ענגליש, צו פארשטיין די חומש, גוט פארשטיין. און ווײַל עס קען זײַן, איך געדענק איין ייִנגל, אז ער האט געטײַטשט אין בראשית. ווער איז געווען אין גן עדן? אדם וחווה, דער מאן און זײַן פֿרוי. יא, דער מאן און זײַן פֿרוי, אדם און חווה. האט דעם ייִנגל געטראכט, אז אדם איז געווען צוזאמען מיט א frog. א frog. ווײַל ער האט נישט געוווּסט, אז פֿרוי מיינט א ווײַב און נישט א frog. So איטשי ראסקין, דיין איטשי ראסקין, געהאלטן, אז די קינדער זאלן לערנען חומש into ענגליש און גמרא אויף ענגליש, משנה אויף ענגליש. רעדן ייִדיש זייער גוט, אזוי ווי דער רבי האט געזאגט, זאל מען זאגן זיי מעשׂות אויף ייִדיש, זאל מען רעדן ייִדיש אין די playground, זאל מען הערן די ייִדיש, ווען דער רבי רעדט, וואס איז א שיינע זאך, מען האט געקענט קומען און הערן דער רבי רעדט אויף ייִדיש און מען לערנט די שיחות. אזוי איז געווען, אז די גאנצע זאך פון אור התורה האט זיך אויפגעהערט און ס'איז נאר איין שטראם און מען לערנט חומש אויף ענגליש. דאס איז וואס האט זיך געטראפן מיט די בחורים, מיט די ייִנגלעך. יעצט זעט מען די פּאָמפּעדיקל און מען גייט צו די מיידלעך. דאס איז רעבעצן גאלדע יוניק און זי איז די ראש פון די לימודי קודש אין דער ליובאוויטשער הויכשול פאר מיידלעך. אין די יארן, לאמיר זאגן די 70ער, ס'איז כמעט נישט געווען קיין ייִדיש פאר די מיידלעך. מען האט געלערנט א ביסל אונדזער בוך, איך רעד ייִדיש, עס זענען פארשידענע ביכער, וואס מען האט פרובירט. אבער וואס גאלדי יוניק האט אײַנגעבראכט, אז מען זאל לערנען שיחות אויף ייִדיש. דער אויפֿטו פון אברהם אבינו איז באשטאנען דערין, וואס ער איז געווען דער ערשטער, וואס איז בײַגעשטאנען דעם נסיון פון מסירת נפש. זי שטעלט שאלות אויף ענגליש, אבער מען דארף לערנען די שיחה אויף ייִדיש. און דאס האט זי אײַנגעפֿירט אין די שולע. זי האט דאס אײַנגעפֿירט אין די שולע אין 4 יארן, 11, 12, ניין, 7, 8, 9, 10. ביז מען קומט צו year 11, שנה, וואס דאס איז די GCSE יאר, אבער פאר דעם איז דא, אז מען לערנט שיחות אויף ייִדיש. און נאר פאר די משכילים, זיי לערנען שיחות אויף לשון קודש, אבער די הויפּט־ענין איז, אז מען זאל לערנען אויף ייִדיש. און דאס האט זי ארײַנגעפֿירט. און יעצט, איך האב גערעדט, ווען איך האב געטראכט וועגן דעם רייד הײַנט בײַ נאכט, איך האב גערעדט מיט עטלעכע מענטשן וועגן אירע ערפֿאַרונג וועגן ייִדיש. און איינס פון זיי איז א טאכטער מײַנע, און זי באשרײַבט, ווי אזוי. אוי, איך האב אויך גערעדט מיט ריטשי וויטקעס. איך האב גערעדט מיט ריטשי וויטקעס. ער האט געזאגט אזוי: איך בין געווען אן עקשן, אז מען זאל רעדן ייִדיש אין קלאס. דאס איז פון מײַן interview מיט ריטשי. ס'איז נישט געווען די policy פון די school. אמאל ס'איז געווען א כינוס השלוחים אין אייראפע. רב סודאק, רב נחמן סודאק איז געקומען פון דעם כינוס און געזאגט, אז מיר געמאכט א החלטה, די קינדער זאלן רעדן יידיש אין school. דאס האט ער איבערגעזאגט צו דער headmaster. עטליכע מאנאט שפעטער האט ער געפרעגט ביים headmaster, צי רעדן די יונגלעך יידיש? ער האט געזאגט, איך האב געזאגט די מלמדים, זיי זאלן רעדן יידיש צו די קינדער. אבער נישט. אבער זיי האבן נישט געטאן. ס'איז איינער, לוי פאריז, וואס רעדט נאר יידיש, ער קען נישט רעדן ענגליש. ער האט ארויסגעשריגן, אין וועלכע שפראך האסט דו געזאגט די מלמדים? ווייל די מלמדים פארשטייען נישט יידיש. דאס איז דער פראבלעם. ער זאגט א אינטערעסאנטע זאך, ריטשי, ער האט א גוטע פארשטאנד פון די פארשידענע אופנים וואס מען רעדט יידיש. ווען דער רבי רעדט יידיש אין א פארברענגען, ער רעדט יידיש המדובר בימינו. ער רעדט אזא א געווענליכע יידיש וואס האט א סך לשון קודש, א ביסל ענגליש, און אבער ווען דער רבי וואלט, ווען ער רעדט צו פרויען, וואלט ער גערעדט, ער האט גערעדט מער יידיש ווי לשון קודש. אויך ביי קינדער אויך. אויב א קינד, so ווי איז געווען אין דער כיתה פון ריטשי וויטקעס, אויב דער קינד פרעגט א שאלה אויף ענגליש, ריטשי וואלט געזאגט, דו דארפסט פרעגן אויף יידיש. And ער האט געהאט אויף זיין טיש, ער האט אימער געהאט דעם ווערטערבוך, דער וויינרייך ווערטערבוך, אוריאל וויינרייך. דאס איז געווען דער זעלבער ספר, איז געווען אויף די טיש פון ריטשי וויטקעס, און ווען מען האט גערעדט אין די קלאס, און עמיצן האט נישט געוואוסט א ווארט, ער אליין האט געזאגט די ווארט אין די ווערטערבוך. שפעטער ער איז געגאנגען צו ניו יארק, איבערגעצויגן צו ניו יארק. און אינטערעסאנט, חיים גראדע, דער יידישער שריפטשטעלער, האט געהאט א שייכות מיט די לובאוויטשער רבי'ן. און ריטשי וויטקעס איז געווען איינער פון זיי וואס דער רבי האט געשיקט צו קומען צו דער שטוב פון חיים גראדע און צו רעדן מיט אים און געבן אים מצה פאר פסח און פארשידענע עניינים אזוי. ווייל ריטשי האט א ליב צו די יידישע שפראך. איינער איז א שריפטשטעלער אויף יידיש, איז א שיינע זאך. דאס איז פון די ראיון, די interview מיט ריטשי. נאכדעם איך האב גערעדט מיט מיין טאכטער לאה. לאה איז יעצט א שלוחה וואס וואוינט אין שוועדיע. So לאה האט מיר געזאגט, זי איז חב"ד פון שוועדיע אין גאטענבורג מיט איר מאן. זי האט מיר איבערגעזאגט א מעשה, אז פאר איר קומען מיט מיר צו די פארברענגענס פון רבי'ן אין מיטן נאכט, דאס איז געווען זייער, זייער א וויכטיגע זאך פאר איר. און זי איז געזעצן דארט און געשפילט אזוי ווי קינדער. אבער הערן יידיש, הערן די יידיש פון דער רבי, דאס איז געווען זייער א שטארקע זאך פאר איר. ווען זי איז געווען אלט 14 יאר אלט, האט זי געהאט א חלום. דער חלום איז געווען פון רבי'ן. דער רבי טיילט דאלארן. וואו טיילט ער דאלארן? אין דער צימער אין בית לובאוויטש, וואו מען הערט די שיחות פון דער רבי'ן. אבער ווען מען הערט די שיחה פון רבי'ן, מען זעט נישט קיינעם. מען נאר הערט. אבער דא אין דער חלום האט זי געזען דער רבי און דער רבי טיילט דאלארן. זי גייט צו דער רבי און דער רבי גיט איר א דאלאר. און ער זאגט צו איר, צי רעדסטו יידיש? זי האט געזאגט, א ביסל. דער רבי האט געזאגט צו איר, דו זאלסט רעדן יידיש. אזוי. און דערפאר, זי און איר מאן, ווען זיי האבן געמאכט דעם שידוך צוזאמען, זיי האבן גערעדט צוזאמען וואס וועט זיין אין דער צוקונפט, פון וואס וועט זיין מיט די קינדער, האבן זיי מחליט געווען. אַז זיי זאָלן רעדן ייִדיש צו די קינדער. און אירע קינדער, זיי רעדן ייִדיש צוזאַמען, און אַזוי ווי אַ חבֿר האָט געזאָגט, אַפֿילו ווען די קינדער שרײַען איינער אויף די צווייטע, זיי שרײַען אויף ייִדיש. So, ברוך השם, איך גלייב, מיר זענען געקומען צו די ענדע פֿון די צײַט, וואָס מיר האָבן. דאָס באמת איז אַזאַ אַ פּראָיעקט, וואָס דאָס קען זײַן די אָנפֿאַנג פֿון אַן אינטערעסאַנטן פּראָיעקט, צו זען, ווי אַזוי מען רעדט ייִדיש אָדער מען לערנט ייִדיש אין די ליובאַוויטשער קרײַזן אין לאָנדאָן. און איך האָף, אַז דאָס איז צו נוצן פֿאַר אײַך. Okay. Thank you very much, Tali, for this excellent talk. It was so, so interesting. It's just fantastic. There are several questions. The first one, I see you, Izzy. The first one, yeah, just a second, right. I will stop interpretation. Right, okay. Should I stop recording? Yeah, I think we can record the questions too. We'll record it. All right, so just go. So I will ask on behalf of Jessica Cheltenham, and this is the question I wanted to ask myself too. When you were showing materials from Moshe Levy, he written down with his own hand, so written Hebrew and Yiddish was in square script. It wasn't in the cursive. And the reason is that kids do not at this stage know cursive, they know only bold Hebrew script. Or But it should be easier for them. It should be It's easier. easier. He didn't want to make another difficulty. Yeah, that it should be easy. And at which stage, just if you remember, if you know it, at which stage kids in Cheder do they learn script? Like writing, Ah, italics, that's writing with the interesting. hand. That's interesting. איך גלייב, I think that from the beginning of school, as soon as they're learning to write, they write script. אָבער איך בין נישט זיכער. I'm not sure. I've never taught that age. I teach older girls, but I've never. Thank you very much. Then can I ask Zoe to ask her question, please? I can't remember what we agreed on. Is it okay if I ask in Yiddish or is that complicated? Yes, it's okay if you ask in Yiddish. Izzy can translate it after you ask. Zoe can translate herself. I mean, Zoe, do you want to ask? But it's better with you. It's like Okay, a I'll proper translate. interpretation. I don't mind. So, ווען דו האָסט באַוויזן די טײַטש־ביכלעך, ס'איז געווען אויף לשון הקודש מיט פּינטעלעך, מיט נקודות, אויף ייִדיש מיט פֿילע נקודות, די טראַנסליטעראַציע אויף ענגלישע אותיות און שפּעטער דער ענגליש. So, מײַן שאלה איז, אויב די קינדער קענען לייענען לשון הקודש מיט פּינטעלעך, און אויב די ייִדיש איז געשריבן מיט פֿילע פּינטעלעך, פֿאַר וואָס דאַרף מען בכלל די transliteration, די טראַנסליטעראַציע? So why do you need the transliteration? Sorry. Yeah, Go ahead. Okay, it's an interesting question. Should I, Tali, should I translate the question first? Okay. Yeah, Lily asked, she saw that the Hebrew in the sheets were written with the vocalizations, with the pointings, the vowels, and so was the Yiddish. So she asked if they can read the Hebrew with the pointings and they know how to pronounce that, then surely they will know how to pronounce the Yiddish as well if it has vocalization. So why do they need the transliteration as well? I think because the Yiddish, even if it's got points, is just less familiar for many of them. You see the Hebrew, when you get used to it, you see ויאמר, and you recognize that word, and it's got points, but you glance at the points, but you know it's ויאמר. But a phrase in Yiddish, they haven't yet got used to it. Or for the sake of one who hasn't yet got used to it, just to make it that little bit easier. Okay. Any other questions? צוויי שאלות דאָ. וואָס זענען צוויי שאלות? אַבי. איך וואָלט יאָ, איך אַבי פעליקס, יאָ. יאָ. וואָס, אויף וויפֿל איר פֿאַרשטייט, וואָס איז דער מצבֿ אין אַנדערע לענדער, אין ליובאַוויטשער שולן, וואָס שייך ייִדיש און ייִדישע לימודים? און וואָס די צווייטע שאלה איז, ווען האָט זיך בכלל אָפּגעשטעלט די אָפּאָזיציע צו ייִדיש, צו ענגליש ווי אַ טײַטש-שפּראַך אין חב"ד בכלל? ווען האָט זיך אָפּגעשטעלט די אָפּאָזיציע צו דעם? So Felix was asking what's the situation with Yiddish in other countries other than England, and secondly, when the opposition to translating Chumash into English, when that opposition stopped? נאַ, יעדע country, יעדע לאַנד, מע דאַרף פֿאָרשן, יעדע לאַנד באַזונדער. איך האָב גערעדט מיט איינער פֿון מײַנע אייניקלעך אין Crown Heights. זי לערנט יעצט אין Crown Heights. זי קומט פֿון דענמאַרק. זי איז נאָך אַ משפּחה פֿון מײַנע אייניקלעך, וואָס זיי רעדן ייִדיש אין שטוב, אָבער אויך ענגליש. מײַן זון, איר טאַטע, רעדט צו די קינדער, אַזוי האָבן זיי אָפּגערעדט. מײַן זון רעדט צו זיי אויף ענגליש און די מאַמע אירע רעדט צו זיי, די קינדער אויף ייִדיש. יעצט איז זי אין ניו יאָרק און זי איז אַ לערערין אין ניו יאָרק. אָבער זי זאָגט, אַז ס'איז פֿאַראַן אַ געוויסע שול אין ניו יאָרק, וווּ מען לערנט אַלעס אויף ייִדיש, אַפֿילו ביאָלאָגיע אויף ייִדיש. די גאַנצע זאַך איז אויף ייִדיש. נישט נאָר תּורה לערנען אויף ייִדיש, אָבער אויך סאָגענאַנטע סעקולאַרע זאַכן אויך אויף ייִדיש. אָבער דאָס איז איין שול. אָבער מע דאַרף זען אין יעדע שול, אין יעדע אָרט. עס וועט זײַן עפּעס אַנדערש. So Tali said that you need to research every place separately, and he indeed knows a school where they teach everything in Yiddish, even biology is taught in Yiddish. יאָ, און די אָפּאָזיציע צו די טײַטש אויף ענגליש, דאָס איז געווען אין די 60s אָדער די פֿרי אין די 70s. מע געמאַכט, אָבער דאָס איז געווען אין צוויי שטראָמען. אין צוויי שטראָמען. איין שטראָם איז די אור לתורה, וווּ מע טײַטשט אויף ייִדיש, און די אַנדערע שטראָם די גאַנצע צײַט, מע טײַטשט אויף ענגליש. So the opposition, that was in the 60s, and even then it was in two streams, one stream in Yiddish and one stream in English. The next question, I think Avi had a question, right? No? Okay. Then Ellie Rubin. Ellie, can I ask you to unmute yourself and ask your Hi. So I'm a product of the Lubavitch schools in London. So two comments. One is, so I was in the 1990s, early to mid 1990s, I was in the primary school. And at that time, I think some of the years, from what I remember, some of the years, there were two streams for Chumash, Yiddish טײַטש and English טײַטש. I think that was maybe third grade, class 3. But there was also the same dynamic that you described in the earlier years, where there was kind of a, let's say, a bit of controversy with some people pushing for more Yiddish and some people pushing for more English. That was definitely playing out. And I felt that in my childhood, there was pressure on my parents to put me in the Yiddish stream, even though I didn't speak any Yiddish. So I remember that very clearly. It was a big issue. And for one year I was in the Yiddish stream and I was miserable. But eventually I did learn Yiddish. And apart from that, also there was exposure to Yiddish from, I think, grade 1, when we first started learning Chumash, and we first started learning script, like you said, the cursive script was taught around the same time we started Chumash. We were also introduced to basic Yiddish vocabulary, and I think that was as an entire class. If I remember correctly, there may have, again, been two streams for maybe Yiddish language and English language. And there was a lot of, I think between the parents and between the staff and I think what I remember is a lot of confusion and kind of pressure from different sources going one way or another way. So I don't think that ever stopped. I don't know what the situation is now. So that's some comments. My question is a side question. You mentioned Rabbi Futerfas, Rabbi Mendel Futerfas, coming from Russia with Harold Wilson being instrumental in bringing him over. So this is, I've seen this mentioned in various places. I've heard it from various people. My grandfather actually told me that he went to a Kiddush in Stamford Hill to celebrate and this was when his wife was pregnant with my uncle. So this is a long time before I was ever thought of. I went to Kiddush to celebrate Reb Mendel's release from Soviet Russia. So my question is, do you have any further details about who lobbied, how did that happen? Who lobbied Harold Wilson? What was going on behind the scenes? As Do you I have any details understand about it, that? it's Harold Wilson went when he was the shadow. Labour was not in power when he went to Russia. So he was in. I don't even think he was the head of the Labour Party at that point. Possibly, he had a senior position, but he went on an official visit. Now, who lobbied him? I'm afraid I don't know. I would suspect Feivish Vogel, and he would certainly be the person to ask because he would know about it, and very likely he was the person. Good. Thank you. Now I can see a question from someone in the chat. Right. Margalit. Margaret, can you unmute yourself and ask your question? Hello. No, I'm too afraid. My English accent is terrible and my Yiddish one is even more terrible. So you can use both. Okay. Well, I would like, as I wrote, I would like to, I'm interested in didactics and I would like to know if today in the school, if pupils have handbooks and if they learn Yiddish as we learn French in French schools and as pupils in England learn English. And if yes, if there is such a class, what kind of material do they use? That's a very good question, Margaret. The problem is the school, which it never was before, but in recent years, all the schools have become state aided. And the state concept of education differs quite considerably. And for example, in the girls' high school, they wanted to stop studying French, which I thought was terrible. But it gives some sort of idea as to the sort of what you might call the narrow-minded state school, learning trust, all these organizations. So I think they do not want Yiddish taught in the boys' school. But what I am thinking as a class, there's a big problem that we have that we want to teach the regular Kodesh curriculum. That means studying Torah, let's say for boys, Chumash, Mishnah, Gemara, and for girls, whatever the equivalent. And also we have to do a full secular curriculum as well. So it means we have to do twice as much as we have to fit in twice as much into one day than an ordinary school has to do, or approaching twice as much. So to spare a lesson to where you learn Yiddish, they may not agree. Years ago, when we were not aided, we were just recognized. There is a GCSE, so Avi mentioned. So there's a GCSE in French as well, but they didn't, but so they have their own system. There's 5 very important topics at GCSE that you have to get good marks in. And.